Guys, naanapon mi diri sa balisahan guys. Oh, balisahan sa Kalabaw guys. Naghanag yun ka ng likoon ba? Nag-night swimming mi diri guys sa dakong basak guys. Lawan ya magsuga guys. Na mga motor guys, 5 ka motor diri guys. Motor niya na. Tulog mo guys, mali ako mga bodyguard guys. Oh, dawa. So guys, dami karon sa kabukiran guys. Wala gini balay ri guys. Kung makita niyo guys, diya guys. Ngabuntod guys, wala mo makita na pero suga ra. Pare guys. Nabi doon, lubi guys. Nanawang bulan guys. Hala, muhag tao guys. Hala guys. Iwairo. Sige guys. Nag-camping mire guys. Kat mo guys. Ana? Akala? Fighter na oy. Ako guys, tagsa may motor guys. Ang uban to ato pang-ilo ang butang mura guys. Pangilo? Pang-ilo guys. Kisog din na kanta guys. Music operator on. Bluetooth. Motor. Bluetooth guys. Yung kanta ko. Ang Red Horse, bugnaw ko Red Horse. Kabugnaw si Red Horse guys. Kulot tadaan guro oy. Ha? Okay, ang Red Horse guys, tagay ang Red Horse guys. Dapat na. Low. Mic test. Mic. Dala magkatala lagi. Oh. Bung yang. Hello. Ha? Yes. Kwe. Tingog. Low. Motor. Hello. Lagi. Hello. Lain gitu man. Wow.